Phung kaham jotono no, aswk dini pore tini se vlog wng phinai ani khainani time kwrwi bai ni bwsano naima tongma bagwi borok koi ek din bagwi oro tongphaio bini bwkrajwk nogo thangjak hwnkha hwnkhe cherai nainai kwrwi. Hwnkhe tini kisa toini bwsajwk bamwi tongo cherai hwnkhe tini kisa vlog khaiya baloka khaisinai hinwi phaikha. Mairok chawi mana rwkha bai hwnkhe duty se thangkha tini 4:30 ni simi no bachalaimani chwng. Hwnkhe 4:30 duty tongo hinwi bachamani kwrwi ta phaisidi hinwi sai rijakha hwnkhe. 8ta o thangpai phikha tei waisa 8ta ni simi 2ta jora. Ani kam kwbangma se tongo, kam phano se ma khailiya bono naima tongmani bagwi. Ri sukjaknai tongo, ri sugwi maliya, mairung rok chokjaknai tongo, kunu phano khaimaya, naigana tini tamo khaimano 2ta jora se baini duty hwnkhe duty pai bo cherai naphaikha hwnkhe ang tamo khaima nai tongdi, nukgano norok ang khaikha hwnkhe phunukgano ang tamo kam khai. Koloma naidi bwtwi wng tongkha, mairok chai manakha aswk auto din roti mai chaya tak roti mai chai mana rwgo. Tamo khainai tongdi, norokno phunukgano je ang khaimani, tabuk hwnkhe ang cherai baino busy wngwi tongnai, 2ta ni pore kisa rest manai. Nai tongdi, nukgano norok puila simi paithak jora naikha hwnkhe se nuknai, nai tongdi. Mirik, mirik, mirik. Iko bini dada phaikha, papa ni dada phaikha, suchi rijakmani kapkha bo. Bini yong song phaikha, tini khe school ni bumar ma phailaibaikha. Bo naina bagwi. Diboni eleng chamui songnani hinwi songmani se gas pai thangkha mami songwi aro songwi tongo ang tabuk chini gas sokpaiya kho phainai teisa tongwi iko. Songno jani saimaliya eleng chabai akara se bang suba. Omo se mungkhana bising mungkhe thokya wngo. Diboni mai mui songbaikha, tini phung aimani pura thokni mui mamang se wngsio, phungo bo haino toktwi rugwi alu bai songwi rwkha, hinkhe tei kaisa tamo se wngkhamu akaran bai, akaran bai tokha rung baja, hinkhe tak diboro tei se elengsa baja, toktwi mamle khai rwkha, hinkhe pura baja mui mang se wngsio kisa. Mai mui songbaikha thunani hinwi tongmani, cherai bachaui rikha, hinkhe tak ang cherai nanai bai mai chathwng. Ri bangmani iko, ri bang sukha pura, ri tikhlai rwbaimani, nogo waswng kwbangma, baire waswng kwbangma, watwi bo waisa phaio, waisa thago, saimaliya tamjani wngkha, ani muya karan rok rwse ranbailiya, tei kisa tei kisa phwrana nango, waisa phuru muya phwranmani, rwse ran sokya kho, tak phano bakhuma spare naikha, tini phano watwi phaima phwranya hinkhe, tak watwi phaina nai tongo, iko nokha kosom se. Kam bangmani ani kam ma khaiya kisa phano ani mwkhwtwng kaimani bo dong rinani nangwi tongbaikha. Iko thaisu tongo buphang hwnkhe thaisu buphangno bedek tansoui rinani hinwi tongmale. Ma rwliya time kwrwi. Iko oro khe haino buphang besengno ang o twi hai khaiwi ri rwkha. Oro no gangla kwchwngwi thai tongkha. Kama kama wngwi phaikha watwi phaima bagwi. Current bo kwrwi tabuk. Bono naharwi ma phaikha bai mai chakwra thung. Bwtwi wng tongkha naidi. Lomwi tongkha bo suchi rijakmani. Dud bo thik khe chaya, bini ama bai ma tongya hinkhe ba. Kabo haino khete khete. Hai. Hai. Bini dara songno ponchai choljak baikha kutugo hinwi. Kes kes wnglai hinkhe amorokbo. Arsa aswk ma tonglaisu. Hapna soiya nogo kisa phano. Phungo hwnkhe aswk lumya, miya horo bo haino aswk lumya. Tak phungo dotino bachajak bwla, hwnkhe thuwi tei waisa bachamale waisano pura bwsak sep sep dud sanse chaliya. Twi bo tukujakya 2 din wngkha, tini bai 3 din wngnai. Hwnkhe ba sal hamya ni twi chukurjak, aboni bagwi sori bo aram nangjak liya na, tai bo husung musung ja tongo, hwnkhe tai tini tukurra hinwi tongma se romwi se rwkha, hwnkhe boroni tai tukurwi mansinai, kongorwi manjaknai hinkhe tukurwi liya. Kisa hui rwnai kaisa hwnwi. Hai hindi, hai. Hai hindi. Hai. O ma. Joljak tongkha. Bai cherai nakha mai chabai tak ang waisa mai chagra na elek jomui thoka hinwi sago chai nai gana ko ang bo thoka ma chai balok chakha. Eko khurui na baikha mai. Tabuk chanai mo phungni tokha rung. Elek ja thoka hinwi sago chai nai gana ko tini bwtwi hai wng. Toktwi hinga hwnkhe ang mamle khaijak hwnkhe chaimaya bisi rukmani. Kaisa chaimano hwnkhe rugwi baja khaimano kaisa chaimano ang o tei hai khaimano khe chaimaya hwnkhe kisa nakha ang tak chagana ko thoka. Mai chabaikha, mai chabai se manwi rok hoi paibaikha. Ang bokhorok ri khamani karon tongo, tamoni kha hwnmale ang tabuk mai soknai hinkhe bokhorok ang miya se sumani hinkhe moila wngnai bar bar suliya hinkhe ang bokhorok ri khainakha. Iko. Oro 25 kg, oro bwswk saimaya swkang tongmani 10 kg. Amno chokoi pairwi rwna ang chokla kamo khwna nogo phan thangjagwi mano hwnkhe ama kosto wngjaknai hwnkhe ang chogwi tinino dawi kwlang thangsinai watwi bo phailiya hwnkhe ang tabuk choknai. Naitokni. Mai sok bai kha, naidi ani mwkhang bwtwi hai wngkha pura kwchak kwchak. Iko. Twi bungkha. Tabuk ma tisanai nogo. Iko papa hwnkhe tamo wng tong naidi, borok tini oro tongliya pho, bini buaijwk song nogo thangnai. Phungo bai phaio hinwi norokno ang phunukmani, eya bai song nogo thangnai. Tabuk twi tukugrana kisa ulo malainai naisingwi tongdi, ang ulo tamo tamo phunuknai pho norokno. Song thangna nai bai kha. Iko baire rogo se kajol rok ma phulai sio. Ang riksa jora thangnai, riksa karwi rohor sinai. Nwi ri sinai tabuk. Sikru dolok bangmani goti kwrwi ani logi phunukgani norokno nai tongdi bwskango. Iko sikru dolok thanglaikha. Buthup wnglai tonglai bai kha iko. Sikru dolok. Riska se kwrwi oro tabuk. Riska phaikha thangsinai borok tabuk. Khasrang ma thangliya nwng. Bag bangmani si, bag, bag. Bag bang suka borokni. Tata. Thanglaikha. Current bo phaiya ko, ang tabuk tamo khainai, baire srapsa aswk tongnai, current phaikhe thunai di borok ma thuya. Hwnkhe bo kwrwi kha tabuk. Thunai himani thuliya, current bo phaikha. Tabuk hwnkhe Radhanagar station o phaijak, nana song phaio borokno na phainani bagwi, balance bo kwrwi borokni ro, hwnkhe jaga bo haino kaham khe saimaya waisa se phai ko hwnkhe aboni bagwi naharnani hinwi himlai tongo lama mwswk nakha. Sok paikha iko bridge o tak basunai. Bridge o himlai tong iko mami song. Nana song se sok paikha, saimaliya phone khalai manai gana nai tabuk kisa. Phone khai naimani nana song nongkha pho, hwnkhe aro bridge o se bathagwi tonglai sio. Iko morok khe ani logi rok. Nana song phai tong phungo chwng thangliya oro bathagwi tong sinai. Hwnkhe tak nogo thang phuru hwnkhe rikso mini o kisa habwi thang pai sinai. Nana song si phaliya, o yang aro borok khe sing yang digi tongkha. Gari si basing ya tongkha na. Nana songno nasingmang, nasingmang, o ma, pura mar wngkha. Prai 15 minute hai rok bathakha na. Bazar o sogwi tongkha Liksomni, chwng khe ta kiphilwi tongo, bazar thangsinai. Nana song biyang twi himwi lai thangkha, saiman rwkliya chwng, pura imang hai ma tongkha. Tak thangkha hwnkhe ma swngwi sinai bazar o. Bongno dogan no sogwi tongkha bo, borok no aro balance bo kwrwi hwnkha hwnkhe call khaimaya. Hwnkhe tasingo call khai naikha, aphuru khe receive khaiya hwnkhe chwng khe bathak tonglaio, aro no phaiya kuna gari se basoi maliya na hinwi. Boroni yang le bazar o sogwi tongkha. Gari jam wng tongkha oro Boinogor bridge o, tamo jani wngkha ayang digini hwnkhe lai tongo. Chwng khe yang bazar ni phaimani bwswk ma thangliya, oro haino bathak ma tongkha. Hwnkhe himwi thangbaio. Nogo sogwi glak khana tini. Nana song khe thangjak, gate tala de khulok maya wng tonglaikha, saimaliya, gate tala kisa disturb wngjak. Ayang digini khe lai tongo. Chwng simi se ma thangya. Gari jam wngma bagwi riska ni nongkhorwi himwi ma phaikha, o ma. Tini amo gari no nasingwi tongkha hwnkhe 9ta rok bajinai, 8ta rok. Nana songno phaikha na hinwi tongo, chini se swkang phaiya ko, iko gate tala rijak siko, tini nogo se ma hapgalak, phone khaikha hwnkhe bo receive se khailiya, jam ni bagwi mobile ring wngma rok saimaliya na, khwnaliya na ta, silent de kwlai tongkha, saimaliya. Tini nogo ma hapgalak, chabi kaisa se twlang thangjago, hwnkhe borokno ri rohorkha, borokno swkang riksa kariwi rohorkha, hwnkhe ba se sokpaiya kho, chwng khe tak sokpaijak, tak nogo ma hapya tong siri gate o bachaui. Leng suka pura gate o achukmang achukmang thampui rok warbai suka, nana songno ma nasing suka. Light nosto wngwi tongkha ani, kisa disturb wngo, philik philik current thana naima hai wngo. Nana song nasingma nasingma pura leng suka, gate chabi chiki kwrwi hinkha hwnkhe ba ma nasing suka, amo se nana song phaiwi chabi nawi gate khulokna naimale gate bo khulogwi se ma langliya, tala se nangliya, tamo jani wngkha pura tala bukhogwi se ma hapsio, bit saka twi rok kaui phai se nogo chabi nawi tala khulogwi se. Ani current disturb wngwi tong do, philik philik wngo tala amo khulogwi atura nawi se bokhogwi ma hablai su. Leng suka tabuk hwnkhe kisa mamui songnai, hwnkhe ani ri rok bas khaijakya kho, ri rok thebwi akonwi sap kha, nok kisa sap khaiwi. Hwnkhe ang thuwi tong songnai, ama phaina phaina 10ta rok bajio, hwnkhe ang tabuk thuwi tong songnai, ama phaiwi akonwi ulo mai chanai bo bai baksa. Hwnkhe tini o chwng nung sinai ang lengkha, tini leng suka tabuk mai mui songbaikha, hwnkhe ang thuwi ma tongranai, salo bo thujakya. Tini chwng nung sinai next vlog nasigwi tongphini tei wisa hor kaham jotono no, tata.